Now we have the Davao bus. These are only 10 buses. This is not the entire project. So it's supposed to be funded by the national government. But we cannot wait for that to happen. Since I think the national administration has other priorities as of now. So wala kayo nila mapundok eh. But as you all know, Davao City is debt-free until now. So wala tayo utang. And unfortunately, medyo wala kayo dili aligned ang dili man pod aligned pero the national government is not supporting us sa ing-aning nato nga kagustuhan. Pero I think and I believe, we believe that the Davaoenyo is ready to move forward. Tanan lingkod lang palihog. To the diplomatic corps, Acting Vice Mayor Rodrigo Duterte II, City Councilors, Regional Directors of various national government agency, na si Ma'am Tanya Rabat, salamat kayo sa Department of Tourism, City Department Heads, Deputy Mayors, Pasko Fiesta Executive Committee, Davao City Bus Team, Davao City Bus Drivers, mga driver dre. Pagpakan na to. Private sector, sponsors, of fellow Davaoenyos, mayang gabi is yung tanan. So magsugod ko, magpasalamat ko sa ato ang performers karong gabi, ato silang palakpakan. Atong host, kining mga konsehal nato, pagpakan nato. Kamo rin na magpagpara sa inyong kaugalingon. Na atay mga kugihan kaayo nato mga department heads kay bawo ko nga pagpaki po ninyo sa man pabor laman ni dire. Nga hardworking kaayo ato ang mga departments sa to City Hall, no. So I'm very happy kauban ta mo on another term as acting mayor. So kinsa pa man atong deputy mayors naapod ato ang mga hiyas man ni sila, no? Hiyas, Reyna, ug Mutya nato atong silang pagpakan. Ug katong mga uban diha nga way mga titulo, Merry Christmas sa inyong tanan. So now we have the Davao bus. These are only 10 buses. This is not the entire project. So it's supposed to be funded by the national government. But we cannot wait for that to happen. Since I think the national administration has other priorities as of now. So wala kayo nila mapundok eh. But as you all know, Davao City is debt-free until now. So wala tayo utang. Maunang kaya na to mo gasto, mo palit ta og mga ingon-aning sakyanan para sa inyo ha, ato aman eh. So ako hangyo lang ampingan nato ni siya, dili na to baboyon, nailhan ang mga Davaoenyo nga mga limpyado ng mga tao og responsable. So kana sa paggamit sa ato ang mga pampubliko na mga sakyanan adto po ng buhaton. We will behave as expected of us. So mao gyud ako ang hangyo lang sa inyo ha. Dili na to dauton atong mga gamit. So ang tibuok project is moabot na sa og 70 billion. So medyo dako na siya. And unfortunately, medyo wala kayo dili aligned ang dili man pod aligned pero the national government is not supporting us sa ing-aning nato nga kagustuhan. Pero I think and I believe, we believe that the Davaoenyo is ready to move forward.